Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр ертуссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Пурне те ӑшӑ салам. Урамра кӑшт ҫеҫ ҫумӑр ҫӑвать пулсан та, туссем, пирӗн кӑмӑлсем паян аван. Чӑнах та, Ксюша, пӗлтертӗн. Халь вара ман ир-ирех сан пата ыйту, Ксюша. Ир-ирех ҫак ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра кӑмӑлсем лайӑх пулччӑр тесе мӗн тумалла-ха? Ман шутпа, чи малтанах куҫа уҫнӑ-уҫман куна ырӑ кун сунмалла тата йӑл-кулӑ парнелемелле пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн йӑл-кулӑ сӑн-питре пур чухне пӗтӗмпех ӑнса пулать пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха, юлташӑмӑрсем, ҫӗнӗ куна йӑл кулса кӗтсе илер тата, паллах, ҫӗнӗ куна Чӑваш наци телевиденинче тухса тӑракан Ир пулсан кӑларӑмпа кӗтсе илме кӗтсе илӗр тесе калас килет манӑн. Иререх вара ырӑ кӑмӑлпа вӑранма, паллах, яланхи пекех сирӗн валли илемлӗ юрӑ парне пулӗ. Мӗн тери хитре те савӑк эсӗ ҫак илемлӗ каҫ. Хӗрсемпе вылятӑн, авӑ ҫук пырса та ан калаҫ. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана. Тунсӑхлӑ чӗреҫӗм питӗ кирлӗ эс кӑна иккен. Пахчари карта юпи те мӑшӑрлӑ айӑп пӗччен. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана. Эс чее ултавҫӑ тилӗ саншӑн вӑрҫӑнассӑм ҫук. Ӑнланса кӗҫех эс илӗн эп чи чаплӑ чиперук. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана. Канӑҫне тупаймасть чунӑм, эсӗ камӑн бойфренчӗ? Хӗрхенсемччӗ мана, тусам, юратса куҫ хӗссенччӗ. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Уйӑх та санран йӑл кулӗ, ҫӑлтӑру паян кам пулӗ? Эс мана курмастӑн пулӗ, эпӗ хам на суперстар. Асӑрха мана, асӑрха мана, асӑрха мана, асӑрха мана, асӑрха мана. Эп суперзвезда. Супер ҫӑлтӑрсем пире паян. паян тутлӑ ыйхӑран вӑратаҫҫӗ, ҫавӑнпа та сирӗн те кӑмӑл-туйӑмсем ҫӗкленчӗҫ пуль тесе шутлатпӑр эпир. Иван Архипов. Тата та Ксения Алексина. Полина Борисовна кунта иререх асӑрха мана тесе юрлать. Ксюшӑн ҫине пӑхатӑп та иререх асӑрхатӑп. Туссем унӑн кӑмӑлӗ паян аван пулнине. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн ман ҫакна калас килет. Урамра мӗнле ҫумӑр ҫусан та, мӗнле ӑмӑр ҫанталӑк пулсан та сирӗн пурпӗрех чун-чӗрере савӑнӑҫлӑ, хӗвеллӗ кун пултӑр. Яланах сирӗн шухӑшланӑ ӗмӗт-тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑрччӗ. Ун пек чухне эпир чӑнах та телейлӗ. Вот сӑмах май каласан, эпир чылай чухне шухӑшласа калатпӑр. Ҫак ҫын телейлӗ, ку ҫын хӑш-пӗр чухне хамӑра темшӗн эпир телейсӗр тенӗ пек шутлатпӑр. Анчах та ун пек пек туйӑнмасть мана. Ваня, мӗншӗн тесен... Телейлӗх шалта. Телейлӗх вӑл шалта тата кашни самантӑн, кашни вӑхӑтӑн ун хӑйӗн телейӗ. Енчен те ҫумӑр кӗртит, ҫумӑр ҫума пуҫличчен утӑ кӗртсе ӗлкӗртӗмӗр пулсассӑн эпир телейлӗ ҫынсем. Е халӗ тата ҫавӑн пекех капла илес пулсассӑн пӗр-пӗр шухӑшласа хунӑ ӗҫе пурнӑҫ вӑхӑтра пурнӑҫа кӗтремӗр пулсассӑн эпир каллех хамӑра телейлӗ тесе шутлатпӑр. Ачасем сывӑ, чӗрӗ, таса пулни те ку та вӑл пирӗншӗн пысӑк телей. Ҫавӑнпа та ман шутпа мӑшӑр килте татулӑх пулни каллех вӑл телей. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, кашни вӑхӑтӑн, кашни саманӑн хӑйӗн телейӗ пур. Ҫавӑнпа та эпир сире пурне те телей сунатпӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Тата, паллах, хӑвӑра телейлӗ ҫын тесе шутлӑр. Ҫакӑ питӗ хамӑрӑн хамӑра та питӗ усӑллӑ пулӑм пуль тесе шутлап. Ҫапла-ха? Ҫапла, Ваня. Туссем, тепӗр хут аса илтеретпӗр. Паян ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗ кӗҫнерни кун. Ҫапла, ахальтен эпир ку сӑмаха пуҫармарӑмӑр, телей пирки мӗншӗн тесессӗн, чылай чухне хӑшӗ-пӗрисем 13 цифрӑран хӑраҫҫӗ. Анчах та ман ҫакна калас килет, кашни кун вӑл хӑйне евӗрлӗ, хӑйне, хӑйне евӗрлӗ илемлӗ, ҫавӑнпа та кашни кунпа савӑнма тӑрӑшӑр. Паян вара ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнче сулахай алӑпа ҫыракансем хӑйсен е сулахайсем тесе каласассӑн та йӑтӑш пулмасть пуль тесе шутлатӑп, хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ ҫынсем, эпӗ сылтӑм. Эпӗ те сылтӑм алӑпа ҫыратӑп. Анчах та, Ваня, кала-ха, санӑн вара паллакансем хушшинче сулахай алӑпа ҫыракансем пур-и? Пӗр-икӗ виҫӗ паллакан ҫын пур пуль тесе шутлатӑп. Сулахай алӑпа ҫыракансем. Эп яланах вӗсем ҫине тӗлӗнсе пӑхаттӑмччӗ. Сулахай алӑпа мӗнле ҫырма пулать-ха тесе. А сӑмах май пирӗн ӗҫтеш Маша Самделова. Мария Самделова, Ирина Лампасова. Тӗрӗс, сулахайсем. Хама илес пулсассӑн манӑн тавра, ман таврара вара чӑнах та сулахай алӑпа ҫыракансем е вӗсем сулахай алӑпа ҫырмаҫҫӗ пулсан та вӗсем пурпӗрех сулахай алли вӗсен вӑйлӑраххине эпӗ пӗлетӗп. Аякка каймалла мар, манӑн хамӑн аттех вӑл сулахай алӑпа ҫырать. Е вӑл сулахай алӑпа ытларах ӗҫлет тесе калас килет. Вӑл сылтӑм алӑпа ҫырать, анчах та унӑн сулахай алли вӑйлӑрах. Ҫавӑн пекех манӑн аннен аппӑшӗ те Раяппа та, вӑл та манӑн сулахай алӑпа ытларах хытӑрах ӗҫлет. Апла пулсан ратран килет ҫак япала. Чӑнах та тӗрӗсех калатӑн, Ваня. Чылай сулахай алӑпа ҫырасси вӑл генетикӑран килет тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫавӑнпа та чылай чухне вӑл ӑруран ӑрӑва куҫать. Енчен те ашшӗпе амӑшӗ е аслашшӗпе асламӑшӗ, кукашшӗпе кукамӑшӗ сылтӑм алӑпа ҫыраҫҫӗ пулсан, кунта вара сулахай алӑпа ҫураласси 2% кӑна теҫҫӗ палӑртаҫҫӗ тӗпчевсем. Ҫавӑнпа та енчен те сирӗн юнра, генетикӑра сулахай алӑпа ҫыракансем пур пулсассӑн, паллах, ачасем сулахай алӑпа ҫырасси паллӑ. Тата ман ҫакӑнта кӑсӑклӑ ыйту халӗ сиксе тухрӗ, Ксюша. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, шкулта та пӗрре мар курнӑ, ачасем пӗчӗк чух хӑшӗ-пӗрисем сулахай алӑпа ҫыраҫҫӗ. Вара халӗ ун пекех мар, паллах. Унччен аттепе аннесем вӗсене сылтӑмалла куҫарттарни пурччӗ. Ҫакӑ сиенӗ-ши ҫынна? Мӗнле шутлатӑн? Ой, ну, ман шутпа, енчен те вӗсен сулахай алли вӑйлӑрах пулсассӑн, ман шутпа, вӗсене сулахай алӑпах ҫыртармалла пек туйӑнать. Ман шутпа, вӗсене ылмаштарма кирлӗ мар пек. Енчен те пире хамӑра сулахай алӑпа ҫыртарас пулсассӑн, хамӑра та вӗт-ха йывӑра килет пек туйӑнать, Ваня. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, ылмаштарма кирлӗ мар пек туйӑнать. Халӗ вара юлашки вӑхӑтра ачасене, енчен те вӗсем сулахай алли вӗсен вӑйлӑрах пулсассӑн, вӗсене ытларах чухне сулахай алӑпа ҫыртарма сӗнеҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн ҫӗр ҫинче 700 миллион ытла ҫын сулахай алӑпа ҫырать иккен. Е сулахай алли унӑн вӑйлӑрах. Ку вӑл пӗтӗмпе илсессӗн 10% кӑна. Пирӗн ҫӗр ҫинчи 90% ҫынсем ытларах сылтӑм алӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тата ӑсчахсем каланипе пӗрре мар кӑна вуланӑ. Ҫын сулахай алӑпа ҫырать пулсан пуҫ мимин сулахай полушари ытларах аталаннӑ теҫҫӗ. Чӑнах та тӗрӗсех. Вара эп халь тата тепӗр япала каласа хӑварасшӑн. Эп сӑмах май сылтӑм алӑпа ытларах ҫыратӑп. Ҫавӑнпа та сулахай енчи пуҫ мимин полушарине аталантарас тесен сулахай алӑпа та ҫырма вӗренмелле тет. Чӑнах та, апат ҫиме кашӑк тытма йывӑртарах, ҫырма йывӑртарах, кӑшт тӑрӑшсан пулать пуль тесе шутлатӑп. Тата ҫавӑн пекех тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, енчен те сулахай алӑпа ҫыракан е сулахай алӑпа усӑ куракан вӑл аллине сусӑрлатрӗ пулсассӑн, вӑл ҫӑмӑллӑнах сылтӑм алӑпа ҫырма вӗренеет иккен е сылтӑм алӑпа усӑ курма пултарать. Тата ҫавӑн пекех тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, сулахай алӑпа усӑ куракансем вӗсем архитектура тата математика енӗпе вӑйлӑрах тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫапла, туссем, пирӗн пан питӗ кӑсӑклӑ калаҫу. Халӗ вара, Ксюша, илемлӗ юрӑ итлес Паллах, тата манӑн ҫавӑн пекех кам сулахай алӑпа вӑйлӑрах, вӗсене паянхи уявпа саламлас килет. Чӑннипех те вӑл хӑйне евӗрлӗ тӗлӗнмелле уяв пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та пурне те ырлӑх та сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр. Паянхи кун чӑнах та сирӗншӗн ҫав тери ӑнӑҫлӑ пултӑр, тухӑҫлӑ пултӑр. Пурин ячӗпе те илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан. Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан. Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Ей, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Ҫапла пирӗн те сар хӗвел пулса сире тутлӑ ыйхӑран вӑратасчӗ. Паллах, урамра паян ҫумӑр ҫӑвать пулин те пурпӗрех яланах сирӗн чунра савӑнӑҫ пултӑр. Эпир вара кӑларӑма малалла тӑсатпӑр тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян вара ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗ кӗҫнерникун чӑнах та анчах эрне пуҫланчӗ. Халӗ вара акӑ ӗҫ эрни те пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та юлташӑмӑрсем тепӗр паян ӗҫлемелле те ыран ӗҫлемелле вара канмалли кунсем пуҫланаҫҫӗ. Халӗ вара паянхи кун ытти Мӗнпе уйрӑлса ҫулсенче тӑрать-ши? Сӑмах май, паян тепӗр хут каласа хӑваратпӑр, пӗтӗм тӗнчери сулахайсен кунӗ туссем. Ҫавӑн пекех паян тӗл пулусен кунӗ иккен. Апла пулсан енчен те эсир тахҫантанпах тӗл ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулман пулсан тӗл пулма васкӑр. 1920 ҫулта Чӑвашра техника вӑйӗсене шута илекен бюро уҫӑлнӑ. Ҫавӑн пекех шӑпталлӑ паянхи кун 1960 ҫулта Шупашкарта 60 вырӑнлӑ шӑл сиплессипе шӑл техникин уйрӑмӗсемлӗ медицина училищине уҫма йышӑннӑ. Халӗ вӑл тӗп хуламӑрти медицина колледжӗ. 1962 ҫулта Шупашкарти ача-пӑча паркне Андриан Николаев космонавт ятне панӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑн пекех 1977 ҫулта Шупашкарта октябре 60 ҫул ҫитнине халалланӑ тӗп стадион ӗҫлеме пуҫланӑ. Паянхи кун вӑл Олимп стадионӗ. 1999 ҫулта Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркӗнче тӗрлӗ вӑрҫӑра пуҫа хунисене асӑнса часавай уҫнӑ. 2010 ҫулта вара Шупашкарта чӑвашла куҫарнӑ Библийӗн музейӗ уҫӑлнӑ. Паянхи кун Вӑрнар районӗнчи Кульцавра 1893 ҫулта опера юрӑҫи, Совет Союзӗн Аслӑ театрӗн солисчӗ, Совет Союзӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Максим Михайлов ҫуралнӑ. Ҫапла эпир унпа тивӗҫлипех мухтанатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ маттур та пултаруллӑ артист пулнине эпир пурте пӗлетпӗр. Вӑрнар тӑрӑхӗнчен вӑл та пирӗн чӑваш халӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклессишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та эпир чӑнах та хамӑр ентешӗмӗрсемпе мухтанатпӑр. Тата ҫавӑн пекех паян пирӗн Анна, Вениамин, Иосиф, Иван, Антон, Максим, Арсений, Владимир, Николай, Сергей ятлисем хӑйсен именинникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Каллех паян менелли, каллех уяв. Ах, Ваня, мӗне ӑнать сана. Тата, паллах, паян хаклӑ пирӗн телекуравҫӑсем хӑйсен ҫуралнӑ кунӗсене те паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене паянхи кун ҫак кӗтнӗ кун саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кунпа ырлӑх-сывлӑх иксӗлми телей. Мӗн ӗмӗтленсен сирӗн пурнӑҫланса пыччӑр. Халь вара туссем сире халласа юрӑ парне пултар тархасшӑн. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗлхеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмахам пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Ҫапла ҫулталӑкра пӗрре килет вӑл ҫуралнӑ кун. Апла пулсан юрлӑр, ташлӑр, савӑнӑр. Ҫуралнӑ куна кирлӗ пек кӑмӑллӑн ирттермелле пултӑрччӗ сирӗн. Тата, Ксюша, паян питӗ кӑсӑклӑ ыйту хускатас терӗм. Чӑваш наци культурине тата тӑван чӗлхене мӗнле сыхласа хӑвармалла-ши? Ҫапла, шӑпах ҫак ыйтупа вӗсене ҫак тивӗҫлӗ ҫак республикӑри малашлӑха аталантараслӑх пирки пирӗн республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе тата ваттисен канашӗн пайташӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе явнӑ. Ман тата ҫакна калас килет, кӑҫал эпир чӑннипех те питӗ пӗлтерӗшлӗ уявсем паллӑ тӑватпӑр. Вӗсенчен пӗри вӑл, паллах, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тата, паллах, пур чӑвашшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулӑм вӑл Чӑваш автономийӗ ҫӗрҫул тултарчӗ. Чӑнах та ҫакӑ вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак ҫур ҫул хушшинче пирӗн чӑваш чӑнах та чӑваш халӑхӗ пысӑк утӑмсем туни вӑл куҫкӗретех. Ҫавӑнпа та эпир савӑнатпӑр. Халӗ вара айтӑр-ха чӑвашсем пирӗн малашнехи пурнӑҫа мӗнлерех кураҫҫӗ, мӗнлерех тӗллевсем лартаҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинчен сюжет пӑхса илер-ха. Хорошо. Чӑваш наци конгресӗ 1992 ҫултанпах халӑхӑн пӗрлӗхне упрас, наци туйӑмне вӑйлатас тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлет. Республика тулашӗпе тӗрлӗ ҫӗршыври чӑвашсен пӗрлӗхӗсемпе хутшӑнать вӑл. Тӗрлӗ регионта Акатуй, чӑваш ҫамрӑкӗсен фестивалӗсене, ҫавра сӗтелсемпе тӗлпулусем, уявсем ирттерни тӗнчипех сарӑлнӑ ентешсене пӗрлештерсе культура пуянлӑхӗпе йӑла-йӗркене упраса хӑварма май парать. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫак ӗҫе малашлӑхра тата та витӗмлӗрех тӑвас тесе пурнӑҫ ыйтакан мелсемпе усӑ курса тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре. Эпир яланах пӗрле чӑваш халӑхӗн ырӑ пуласлӑхӗшӗн ӗҫлеме хавас, палӑртрӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов туса ирттернӗ ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарнӑ май. Чӑн малтанах, паллах, чӑваш чӗлхи пирӗн пурнӑҫра анлӑланса пытӑр тесе ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ мероприятисем тумалла. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗрлӗ енлӗ вот вӑл хамӑр пурнӑҫра оформленисене те ӗнтӗ, вот ҫырнисене, ӳкернисене чӑвашла усӑ курмалла. Правительство площадкинче ҫак ӗҫе йӗркелес тесе ятарлӑ программа на йышӑнас тесе ӗҫлетпӗр. Ҫав программа проекчӗ хатӗр ӗнтӗ. Тӑван чӗлхе пирӗн пурнӑҫра сумлӑ вырӑн йышӑнтӑр тесен унпа массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те, интернет уҫлӑхӗнче те анлӑн усӑ курмалла. Акӑ, сӑмахран, чӑвашла Яндекс куҫару туса хунин пӗлтерӗшӗ пысӑк, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Малашлӑхра вара республика ертӳҫи кашни ҫулах Чӑваш Ен халӑхӗсен фестивалӗсене ирттерес, ҫавӑн пекех Чӑваш тӗррин кунне уявлас тӗллевлӗ. Тӗлпулӑва вӗҫленӗ май Олег Николаев чӑвашлӑх ӗҫӗнче палӑртнӑ хастарсене Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Чӑнах та пирӗн чӑваш ҫӗрӗ мухтавлӑ ентешсемпе ҫав тери пуян. Эпир ку калаҫӑва паян тата та малалла тӑсӑпӑр-ха. Эпир сире хамӑр хаклӑ хӑнапа сире кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче паллаштарӑпӑр. Хальлӗхе эпир ӑна вӑрттӑнлӑхра хӑварӑпӑр. Ҫавӑнпа та эсир пирӗнпе пӗрле пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Халӗ вара, паллах, ҫӑлтӑрсен пӑшӑл пӑттипе те паллашма вӑхӑт ҫитрӗ пуль, Ваня? Мӗн сӑнаҫҫӗ-ши ҫӑлтӑрсем туссем? Тархасшӑн пӑхсилер. Такасем, эсир кирек мӗнле ыйтӑва та татса пама пултаратӑр. Уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлӑр. Вӑкӑрсем, чунри лӑпкӑлӑх тӗллевсене пурнӑҫлама пулӑшӗ. Йӗкӗрешсем, юлташсене пулӑшу кирлӗ пулсан алӑ пама ан ӳркенӗр. Раксем, пӗрле пурӑнакансемпе мирлӗ, канлӗ вӑхӑта ирттерӗр. Арӑслансем, хӑвӑр шухӑшӑра палӑртма ан именӗр. Эсир ҫынна ӗнентерме, хавхалантарма, тӗрӗс утӑмпа утма пулӑшма пултаратӑр. Хӗрсем, пӗр-пӗр пулӑма тиркеме ан васкӑр. Сирӗн шухӑшӑра ыттисем ӑнланмасан та пултараҫҫӗ. Тарасасем, тӗрлӗ лару-тӑрӑва лекни ырӑпа усала уйӑрма пулӑшӗ, философиллӗ шухӑшлава аталантарӗ. Скорпионсем, ҫӑлтӑрсем кӑмӑл пулмасан ытлашши калаҫма сӗнмеҫҫӗ. Ку пулӑм ыттисен кӑмӑлне хуҫма пултарӗ. Ухӑҫӑсем, ытларах ҫемьепе вӑхӑта ирттерӗр, чуна уҫса калаҫӑр. Ту качакисем, ҫӑлтӑрсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем сире савӑнтарӗҫ. Шыв тӑкансем, кашни ҫыннӑн хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫламалла. Ҫакна шута илӗр. Пулӑсем, ҫивӗч ыйтусемпе ӗҫленӗ чухне ҫине тӑрса вӑй хуни аванрах. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, туссем. Яланхи пекех эпир хамӑрӑн ир пулсан кӑларӑмра хаклӑ хӑнара, хаклӑ хӑнана иккӗмӗш Пайра кӗтсе Чӑнах та пирӗн паян чӑнах та питӗ хаклӑ хӑна. Вӑл пирӗншӗн питӗ сумлӑ хӑна. Эпир ӑна питӗ хисеплетпӗр. Ҫавӑнпа та ун ҫинчен кӗскен каласа парар-ха. Вӑл экономика наукисен докторӗ, профессор, Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. 20 ҫула яхӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ пулса ӗҫленӗ. Паянхи кун та обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑнакан Лев Пантелеймонович Кураков. Лев Пантелеймонович, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ирӗш. Ну, чи малтан... Кӑшеш ир-ирех сиртен каҫӑр ыйтатпӑр сире паян ирех вӑратрӑмӑр. Ну, ман шутпа, Лев Пантелеймонович вӑл кашни кунах ир, ҫӗнӗ куна ирех пуҫлать. Чӑнах та, тӗрӗсех хӑйтӑр калатӑр. Эпӗ яланах ир тӑратӑп, иртерех ҫывӑрма выртатӑп. Ҫапла питӗ кӑмӑллӑ. Лев Пантелеймонович, чи малтанах ирӗк парсамӑр сире наградӑна тивӗҫнӗ ятпа Чӑваш автономийӗ ҫӗрҫул ҫитнӗ май пирӗн республикӑра ҫӗр ҫынна сумлӑ наградӑпа хисеплесе наградӑланӑ. Шӑпах ҫак наградӑсене, ҫак наградӑна эсир тивӗҫнӗ. Эсир вӗсенчен пӗрремӗшӗ тесе калас килет. Ҫавӑнпа та эпир сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Чӑннипех те эсир Чӑваш Республикишӗн нумай пысӑк ӗҫ туни ҫинчен каламаллах. Мӗншӗн тесессӗн эсир палӑртса хӑварар, Чӑваш патшалӑх университетӗнче эсир 50 ҫула яхӑн вӑй хунӑ. Ҫавӑн пекех унтан 20 ҫулӗ вӑл эсир Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ. Мӗн чухлӗ ҫамрӑка эсир тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ, мӗн чухлӗ ҫамрӑка эсир пулӑшса пынӑ. Ҫакӑ вӑл чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ пире савӑнтарать. Тавтапуҫ сире. Тавах. Тата ҫав вӑхӑтрах патшалӑх ӗҫӗсене те пурнӑҫланӑ. Чӑнах та, ӑна та палӑртса хӑвармалла. Тавтапуҫ. Чи малтанах телекуравҫӑсем сире пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Сире тавтапуҫ ҫак илемлӗ передачӑна мана хисеплесе чӗннӗшӗн. Эсир каларӑр ӗнтӗ, нумай пулмасть чаплӑ медаль. Наградӑсем пурте ҫынна савӑнтараҫҫӗ, но Чӑваш Республикине ҫӗр ҫултарни ячӗпе панӑ медаль ытти медальсенчен, ытти орденсенчен пӗринчен те мана пирӗншӗн чӗрене ҫав тери ярса илет. Мӗншӗн тесессӗн ӑна Чӑваш Республикинче тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн вӗт-ха ҫак наградӑпа чысланӑ. Эп ҫавна каласшӑн. Тав эсӗр питӗ ман ҫинче ырӑ сӑмахсем каларӑр. Каламалла медаль илмелли тивӗҫ ҫынсем пирӗн республикӑра нумай. Питӗ пирӗн республикӑра лайӑх халӑх пурӑнать, илемлӗ халӑх, чунпа та, чӗрепе те, кӑмӑлпа та. Ҫавӑнпа та эп хамӑн хамӑрӑн Чӑваш Республикине питӗ юрататӑп. Эпӗ тӗрлӗ ҫӗршывсенче, вуншар-вуншар ҫӗршывсенче пулса курнӑ. Эсир ӑна лайӑх пӗлетӗр. Но анчах та калас килет, хоть Америка, хоть Европа, хоть Турци, хоть Берлин, хоть Китай, Япони каҫса пулнӑ ҫӗршывсенче каласшӑн ниҫта та кайсассӑн пӗр эрнерен ытларах вӑл ҫӗршывсенче пурӑнса юлма пултараймастӑп. Таҫта ҫӳле пӑхса, самолетпа пӑхса Россия патшалӑхне курас килет, Чӑваш Республикине курас килет. Мӗншӗн тесессӗн каламалла ҫавна пирӗн пек илемлӗ ҫӗршыв ниҫта та урӑх ҫӗрте ҫук. Никам та ан кӳренччӗр. Россия патшалӑх питӗ вӑйлӑ, питӗ хӑватлӑ. Но пурӑнакан ҫыннисем те пирӗнтен пӗри илемлӗ, пирӗн ытла халӑх пурӑнать, наци ҫыннисем, тӗрлӗ халӑх. Пурте пӗр килӗшӳллӗ пурӑнатпӑр, пӗрне-пӗри юратса пурӑнатпӑр. Чӑваш Республикинче пирӗн 130 яхӑн халӑх тӗрлӗ нацисем пурӑнаҫҫӗ. Куратӑр вӗт, мӗн тери пӗр-пӗрне-пӗри кулса, кӑмӑлпа эсир халь передачӑсене ертсе пынӑ пекех савӑнса яланах калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, хамӑр республикӑна юратни, хамӑр ҫӗршыва юратни вӑл ти илемлӗ ҫыннӑн телейлӗхӗ. Унтан ырри пирӗн пурнӑҫра урӑх нимӗн те ҫуккӑ. Ҫапла, малла та яланах туслӑ пурӑнасчӗ. Ҫапла. Ҫавӑнта пурӑнасчӗ. Халӑхсем хушшинче. Халӗ вара Олег Пантелеймонович ҫамрӑклӑха таврӑнар акӑш ҫеҫ. Чӑнах та. Эсир алӑ ҫул каялла Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫле пуҫланӑ. Ҫакӑнта сирӗн ҫитме мӗнле тӳр килчӗ каласа парӑр-ха ҫакӑн ҫине тархасшӑн. Тавтапуҫ эсир. Питӗ чуна шалтан тытакан ыйту патӑр. Чӑнах та Ишек ялӗнче чӑваш ишекӗ теҫҫӗ. Вӑрҫӑ пӗтсессӗн те вӑрҫӑ хӑҫан пӗтнине часах пӗлеймен, мӗншӗн тесен вӑл ҫав вырӑн пек вырӑнта ял пысӑк ял мар, мӗнле калама ҫулӗ те пулман унта, нимӗн те пулман. Йывӑр халӑх пурӑннӑ, ҫав ялта эп ҫуралса ӳснӗ. Анне мана атте вырӑлса кайсассӑн пӗтсен улӑм витре ҫуртра ӳстерчӗ. Тӗрӗссе каласассӑн аса илетӗп те нихӑҫан та эпӗ манмастӑп. Ҫавӑнпа та ман чӗрере ҫынна юратасси анне вӗрентнӗ пек, ҫынна пулӑшасси, ҫынна нихӑҫан та тӑвармасси, тумалла марри чӗрере тӑрса юлнӑ. Анне яланах уйрӑлса кайиччен те вӑл яланах чӗрере нихӑҫан та ман пурнӑҫра уйрӑлса кайман вӑл. Пирӗн пурнӑҫра каламалла ҫавна, ҫавна калаҫҫӗ. Никама та пӑхман пурнӑҫра ан кӳрентер тетчӗ. Йывӑрлӑх пурнӑҫ вӑл ман пулнӑ лайӑх воспитатель. Педагогсене пурне те ырлатӑп, пурне те юрататӑп. Но анчах та кам нуша курса сӳлелле никам пулӑшмасӑр ман атте те ҫук, тӑвансем илсессӗн тӑван хамӑн эпӗ пӗтсен ҫемьере пӗр ача. Ҫавӑнпа та туссем хуларисем те манӑн хам тунӑ туссем, тӑшманӗсем, курайманӗсем те хам тунӑ. Ҫавӑнпа та никам та мана пулӑшакан пулман. Ҫавӑнпа та тӗлӗнмелле астӑватӑп Ыхра Ҫырми тутар ялне ҫуран пилӗк ҫул ҫӳренӗ. Патӑрьел шкулне вӑл вӑхӑтра ҫул пулман. Кашни кун вунӑ километр ҫӳренӗ. Ҫавӑнта ӳснӗ ҫавӑн пек пулса вара кайран мӗнле каламалла финансовый техникум вӗренсе Канашра. Унтан вара мана ҫамрӑка лартаҫҫӗ перекет кассин заведующийӗ. Эпӗ 20 вырӑл кӑна каҫнӑ, ман подчиненинче 140 ҫын. Эсир хӑвӑр шутласа пӑхӑр, мӗнле ҫамрӑк каччӑ пулнӑ. Кара вара ӗнтӗ аспирантура пӗтерсессӗн Мускавра ман руководитель академик Абалкин пулнӑ, вӑл ҫӗршыв саланса кайичченех пирӗн заместитель председатель пӗр правительство СССР пулса ӑна хӑй патне ӗҫе те илчӗ, илме ыйтрӗ, кил-ха тархасшӑн тесе. Эп калап, сире питӗ хисеплетӗп, каҫар тархасшӑн, но анчах та маншӑн Чӑваш Республики, чӑваш халӑхӗ, чӑваш ман чӗрере, ҫавӑнпа та эп кунта юлатӑп тесе. Вара кунта ҫавӑн пек майпен пӗтӗм должноҫсене. Пӑхнӑ ӗнтӗ ассистент та пулнӑ, замдекан та пулнӑ, завкафедра та декан та пулнӑ. Кара вара коллектив мана ултӑ ҫынтан пӗрремӗш хут тӑхӑрвун ҫулта ректор суйларӗҫ. Эпӗ нихӑҫан та манмастӑп, питӗ пирӗн коллектив лайӑх коллектив, тӗлӗнмелле ырӑ коллектив, пӗринчен пӗри лайӑх ҫынсем коллектива Чӑваш патшалӑх университетне халь те чӗрере тытса тӑратӑп, юрататӑп, кампа ҫыннисене никам ҫинчен те начар калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ те академик халӑх пулӑшма пулсассӑн, чӑваш халӑхӗ пулма пулсассӑн, укҫа тӳлемесӗр вӗренсе тухма пулсассӑн, эпӗ нихӑҫан та ҫын пулаймастӑм. Эпӗ халӑх умӗнче парӑмра, ҫав парӑма яланах татса пама тӑрӑшнӑ, ҫавӑнпа та тӑхӑрмӗш ҫулсенче питӗ йывӑр астӑватӑр ӗнтӗ. Никам та укҫа илеймеҫҫӗ, зарплата памаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра ачасене, ял ачисене уйрӑмах вӗрентес тесе, тесе ун чухне университет килсессӗн ялтан 19 процент ачасем вӗренме кӗретчӗҫ. Хор шутлатӑпӑр. Ялта пурӑнаҫҫӗ ҫитмӗле яхӑн процент ҫав вӑхӑтра. 19 процент вӗренме кӗреҫҫӗ. Вара ҫавӑнпа та эпӗ ялсенче гимназисем, пӗтӗм коллективсемпе пӗрле уҫас терӗмӗр, шутласа филиалсем уҫас терӗмӗр. Ялта вӑл вӑхӑтра улмапа купӑста ҫисе ял ачисем укҫа тӳлемесӗр вӗренме кӗме тытӑнчӗҫ. Ҫав тери вӗсене пысӑк пулӑшу пулчӗ. Филиал тенӗрен халь пире эп пӗлнипе Патӑрьел тӑрӑхӗнче пӗр филиал пур. Патӑрьелӗнче кӑна мар. Эп сире каласа парасшӑн, эсир телекуравсем те пурне пӗлеймест пулмалла. Эпӗ филиал, эпир филиал уҫрӑмӑр Патӑрьелӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта, Карс районта, центр Етӗрнере гимнази, каждый районсенче уҫнӑ. Унсӑр пуҫне Башкортостанра, Стерлитамак хулинче, унтан вара Хусанта, унтан вара Индинче, штат Бихара кайса, унта пурӑнать икҫӗ миллион ҫын, унпа президентпа тӗл пулса, ҫавӑнта вара вӑл вӑхӑтра тӑхӑрвун ҫулсенче пӗрремӗш ытти ҫӗршывсенчен студентсене илме тытӑнтӑмӑр. Асемпе тӗл пулса вара чӑваш ачисене ҫав пуян ҫынсем кунта хӑйсен ачисене вӗрентме яччӑр та, укҫине тӳлеччӗр те, ҫав укҫана вара чӑваш ачисене, чӑваш преподавательсене, чӑваш университетӗнчи ҫынсене пурне те нихӑҫан та зарплата вӑхӑтра сахал пыман, икҫӗр ытла квартира туса патӑмӑр тӳлемесӗр профессорсемпе преподавательсене канма яратӑмӑр ҫавӑн пек. Ҫавна эп каласшӑн тата хальхи вӑхӑтра эсир ӑна пӗлсессӗн телекуравсем те паллӑ, пӗлмелле. Университетра кӑна мар, пирӗн республикӑра студентсем ытти ҫӗршывсенчен вӗренме килсе хальхи вӑхӑтра вӗсем полтора миллиарда укҫа тӳлеҫҫӗ кашни уйӑхра. Вот инвестици ытти ҫӗршывсенче пулса курнӑ, калаҫу пурте Америка лайӑх вӗрентеҫҫӗ теҫҫӗ, Германия лайӑх вӗрентеҫҫӗ, Германия ҫитме пилӗк хушшинче хам вӗреннӗ доцент пулса Германие мана ӗҫлеме ячӗҫ. Эпӗ унта студентсене лекцисем вуланӑ. Эп ҫавӑнпа лайӑх пӗлетӗп. Си лайӑх вӗрентӳ Россия Совет Союзӗ патшалӑхӗнче. Унтан лайӑх ниҫта та вӗрентмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кам пуян укҫисене кунта илсе килччӗр те инвестици туса пирӗн Чӑваш Республикине пурӑнакан халӑхсен ачисене лайӑхрах пурӑнма май паччӑр. Ҫав пек пултӑр. Ага, Лев Пантелеймонович, чӑнах та эсир 20 ҫула яхӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ. Эсир каларӑр ӗнтӗ, районсенче гимназисем уҫӑлнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн Шупашкарта та кунта университет ҫумӗнчи гимнази уҫӑлчӗ. Ку та вӑл ялти ачасем шӑпах ҫакӑнта вӑй илсе университета вӗренме кӗме май килчӗ. Тата ҫавӑн пекех эсир ректорта ӗҫленӗ вӑхӑтра ҫавӑн пекех хушма факультетсем те уҫрӑр. Ку та вӑл питӗ мӗншӗн тесессӗн ачасем хӑйсене кӑмӑла каякан специальноҫе алла илме пултарчӗҫ. Ҫакӑ та вӑл пире савӑнтарать. Уйрӑмах ҫак электроника енӗпе нумай факультетсем уҫӑлчӗҫ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, эсир шӑпах ректорта ӗҫлеме тытӑнсассӑн журналистика факультечӗ те хута кайрӗ. Шӑпах ҫак факультетра эпӗ те пӗлӳ илтӗм. Мана ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн журналистика профессине алла илес пулнӑ пулсассӑн, паллах, пӗрисем Мускава кайнӑ, паллах, Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш филологи уйрӑмӗнче те юнашар унпа пӗлӳ илнӗ. Анчах та ҫапла уйрӑм. пӗлӳ илни вӑл тата та лайӑхрах вӗт-ха. Тата та ытти факультетсем уҫӑлнине те палӑртса хӑвармалла. Тавтапуҫ, эп сире тархасшӑн каҫарӑр та хӑвӑр каламасассӑн пӗлместӗмччӗ. Эсир ҫав тери илемлӗ калаҫатӑр, питӗ кӑмӑллӑ калаҫатӑр. Чунтан, ӑшран, вартан мана питӗ савӑнтарать. Эпӗ сире ҫавна каласшӑн. Халӗ тӗрлӗ ҫӗре ҫӳренӗ май, Мускавра ӗҫленӗ май, унта каласшӑн ҫав ыйтусене. Хӑш ҫинчен шутлан та Мускавра пыратӑн та утса пыран. Здравствуйте, Лев Пантелеймонович, теҫҫӗ. Тепӗр ҫӗре те здравствуйте теҫҫӗ. А я барда кайнӑ здравствуйте. И унта Ишек ялӗнче ҫӳренӗ пекех Мускавра ҫӳренӗ. Эсир каласан та тӗлӗнсе катӑр. Вот каламалла хӗр ытла пин студентсем вӗренсе тухнӑ вӑхӑтра. Вӗсем те мӗн чухлӗ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ, пысӑк вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ, пӗчӗк вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрӗсех каламалла, эпир уҫӑмлӑ чухне чӑваш филологийӗпе культурӑн институтне уҫӑмлӑ каласа. Чӑваш филологи ӑнлантарӑсӑр. Институт искусства уҫрӑмӑр. Унта вара хальхи декан факультетпа журналистикӑна Мускава кайса ятарласа факультет валли тӗрлӗ оборудованисемпе килтӗмӗр. Оборудовани пӗр университета пулман. Ҫавӑнпа та Чӑваш патшалӑх университечӗ пирӗн коллектив илемлӗ, лайӑх тӑрӑшса ӗҫлени май эпир пӗрремӗш вунӑ лайӑх университетсен шутӗнче Раҫҫейре пулнӑ. Вӗсем пин пулнӑ. Вара Хусан университетне илсе кайнӑ, Мордова университетне илсе кайнӑ. Хӑш-пӗрисем вара пӑртак пӑхать ман ҫине мӗнле каламалла ӗнтӗ. Ӑмсанса тесе каламалла. Мӗншӗн тесен ӑна тӑвас тесен коллектив ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та тепӗр хут кам курать телевизорпа, может быть, преподавательсем, студентсем пурне сире тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсир пулӑшмасассӑн пӗр ҫын нихҫан та ректор та мӗнле лайӑх ҫын пулсассӑн та вӑйлӑ пулсассӑн тӑваймасть. Пурте пӗр ҫын пек пулса пӗр команда ӗҫленӗ, пӗрне-пӗри пулӑшса пынӑ, никама та ура хуман, никама та ӗҫрен кӑларса яман. Пурне те эпӗ калатӑм пенсионерсене кассӑна ҫитетӗр пулсассӑн, кассӑна илме зарплата илме ҫитетӗр пулсассӑн, эсир ҫав вӑхӑтсенех ӗҫлетӗр тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн яланах каламалла хамӑр пурнӑҫра ватӑ ҫынсене кам пире ҫын тунӑ нихӑҫан та манмалла мар. Мӗншӗн тесен ҫын телейӗ ҫавӑнта тӑрать. Кам хӑйӗн учительне, хамӑн ват ҫынсене, ӑслӑллӑ ҫынсене киле вырӑна лартать, асене манмасть, вӑл яланах пуян чунлӑ ҫын, вӑл яланах пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Вӑл нихӑҫан та хӑйӗн пурнӑҫӗнче йӑнӑш вара ун чухне тумасть. Тӗрӗс те пала. Тӗрӗс, тӗрӗс калатӑр, Лев Пантелеймонович. Чӑнах та, ман ҫакӑнта палӑртса хӑварас килет. Эсир ҫак ректор пулнӑ вӑхӑтра чӑнах та университет пысӑк утӑмсем турӗ. Вӑл чӑннипех те вӑйлӑ аталанса пычӗ. Тата ҫавӑн пекех каламалла корпуссенче питӗ вӑйлӑ юсав ӗҫӗсем пыратчӗҫ. Ҫӗнӗ оборудовани яланах килсех тӑратчӗ. Ҫакӑ вӑл, паллах, пире питӗ савӑнтарать. Чӑнах та, эсир университетшӑн питӗ нумай пысӑк ӗҫ тунине манӑн палӑртса хӑварас килет. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен сире питӗ пысӑк тав. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ паянхи кун та эсир алӑ усса лармастӑр, паянхи кун та эсир обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑнатӑр. Туслӑх ҫуртӗнче те эсир паянхи кун вӑй хуратӑр. Паянхи кун пирки каласа кӑтартсамӑр, Лев Пантелеймонович, паян вара эсир мӗн ӗҫпе аппаланатӑр-ха? Ну, аппаланатӑр тени мана питӗ кӑмӑла кайса каймасть. Кӑштах вӑй хуратӑр. Кӑштах вӑй хуратӑр. Мӗншӗн тесен аппаланса ӗҫлемелле мар, ӗҫлес пулсассӑн вӑя хурас пулать, ӑсна парас пулать. Нихӑҫан та хӑвӑн халӑхна манмалла мар. Пире Иван Яковлевич Яков великий профессор каланӑ. Нихӑҫан та никама та начар ан ту, ура ан хур. Хӑвӑн тӑшманна та хӑвӑн пурнӑҫӑнта тус тума тӑрӑш тенӗ. Вӑл пирӗн чӗрере пулмалла, пирӗн пуҫра пулмалла. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, питӗ савӑнатӑп хальхи вӑхӑтра каласассӑн. Вот эпир эпир сидетӗп Мускавра. Мускавра уҫрӑмӑр экологический телевидение, первый общественный экологический телевидение. Ӑнлантӑр эсир? Мӗнле япала-ха вӑл? Вот мӗнле каласшӑн. Эсир ӑна каласан тӗлӗнсе катӑр. Ӑна Мускавра виҫӗр квадратный метр мэр города Собянин пулӑшса. Унта пире помещение пачӗ. Укҫа тӳлемесӗр. Унта общественное телевидение пӗр вунӑ ҫул ӑна тӑвас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Каламалла ҫавна, халь вӑл телевидение ҫитес вӑхӑтсенче спутниковое телевидение пулать. Иртнӗ эрнере пӗр пӗрремӗш хут Дроздов Николай Николаевичпа эпир питӗ ҫывӑх. Есть международная организация «Живая планета». Эпӗ ун заместитель унта, заместитель председатель ученого совета унта пулса ӗҫлетӗп. Ҫавӑнта эпир йӗркелерӗм Чӑваш Республики министр пирӗн природных ресурс кабинетӗнче прямой эфир ирттертӗмӗр. Унта пулчӗ министр природных ресурсов, унта вара замминистр образования, унта Харягин пулчӗ пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗн как его профессоры. Эпир презентаци турӑм пӗрремӗш хут мӗнле каламалла экономическая энциклопедия Чувашской Республики. Питӗ пысӑк кӗнеке кӑлартӑмӑр Чӑваш патшалӑх университетӗн преподавателӗсемпе. Ҫавна презентаци турӑмӑр. И ҫавӑн пек пысӑк мӗнле каламалла хальхи утра эпир лайӑх аталанса пырас тесен пирӗн природӑпа ҫут ҫанталӑкпа туслӑ пурӑнмалла. Пирӗн ҫын пӗрремӗш вырӑнта вӑл центр внимания пулмалла. Унпа обществӑпа общественной организацисемпе пирӗн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та эпир ятарласа ҫак передача турӑмӑр. Турӑмӑр та каларӑмӑр, природа юратмашкӑн, ҫут ҫанталӑка юратас тесен пӗрремӗш кунтан ҫын ҫуралсассӑнах унпа ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та Зинский садсенчен хальхи вӑхӑтра эпир Российӑра пӗрремӗш хут ҫак ӗҫе йӗркелесе рапорт Российӑра эпир кӑлартӑмӑр кӗнеке эсир ӑна пӗлместӗр каласа хӑварасшӑн пӗрремӗш хут экологическое образование и воспитание школьников. Ӑна кӑларнӑ Лев Пантелеймонович хӑйӗн авторский коллективӗпе. Вунӑ ҫул каялла экологическое образование и воспитание детей кӑлартӑмӑр. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнер иртнӗ эрнере ҫакна эпир презентаци ирттертӗмӗр, вара каларӑмӑр. Пуринчен те эпир вӗренме хатӗр, но вӗренме ле пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ нумай. Хӑварах куратӑр ӗнтӗ, пирӗн республикӑра хальхи вӑхӑтра пур ҫӗрте те халӑх тӑрӑшать, пур ҫӗрте варланса ҫӳремест, уявсем ирттернӗ хыҫҫӑн та пӑрахса хӑвармаҫҫӗ, пур ҫӗрте тирпейлӗхе вӗренсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнтан килет вӑл. Ҫавӑнпа та экологическое образование, воспитание вӑл питӗ вырӑн япала. Тепӗр япала каласа парасшӑн ҫак эфирта. Эпӗ Мускавра вӗрен Мускавра мар, Мускавра вӗреннӗ хыҫҫӑн карӑм вӗренме вот каларӑм ӗнтӗ Берлинта экономическая школа на университета. Унта вӗренетӗп те, ӗҫлетӗп те. Хам кандидат доцент. Хальхи профессор мана, профессор Ситер нихҫан манмастӑп, хӑнана чӗнет. Хӑнана каяр-ха тет кафене кайса ларатпӑр. Кафене кайса лартӑмӑр, ларапӑр хӑйӗн ачине, арӑмӗпе чӗнне, хӑйӗн мӑшӑрне эпир ларатпӑр. Хайне хорошо тумалла. Хорошо тӑвасшӑн эпӗ калап, хам тават укҫа тӳлейӗп. Пирӗн пек мар тет. Пирӗн тет, эп тӳлеп тет, ман ача хӑй тӳлет тет арӑмӗшӗн тет. Ӗмӗрсесен тет, ачасем те пӗлмелле, кӑҫтан укҫа ӗҫлесе илмеллине, укҫа вырӑнне пӗлмелле, укҫа хакне пӗлмелле, переживиш пулмалла терӗ. Вара вӑл ҫав шухӑша пачӗ те, эпӗ тӗлӗнсе карӑм, вара пӗрремӗш хут ҫӗр Совет Союзӗнче кӗнеке кӑлартӑм «Экологи, экономическое образование и воспитание школьников Российӑра». Гонорар мана пачӗҫ. Пӗр гонорарпе вара пӗр машина «Жигули» илмелӗх 5000 укҫа. Эпӗ тӗлӗнсе карӑм. Эп каласшӑн, мӗншӗн хальхи вӑхӑтра эпир калатпӑр, финансовый грамотность тетпӗр. Ҫапла ведь? Ҫапла. Финансовый грамотность. Пирӗн ҫамрӑксене вӗрентмелле, вӗсене воспитание памалла. Кӑҫтан укҫа ӗҫлесе илме май пур. Мӗнле ӑна перекетле усӑ курмалла, ҫавӑнпа та ӑна тумасассӑн яланах ҫамрӑксем эпир вӗсене пӑсса яма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та каласшӑн экологическое образование, экономическое образование, воспитание детей вӑл пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Вара эпир пурте тӗл пулатпӑр. Пирӗн ачасем вара малалла каҫҫӗ, пирӗн пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫак ыйтупа эпир халӗ ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне Апла пулсан, Лев Пантелеймонович, эпир мӗн калама пултаратпӑр? Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен, эсир ҫапла тӗрлӗ ҫӗршывсенче пулни вӑл сире малалла аталанма пулӑшнӑ. Ҫапла вӗт-ха? Пулӑшса, пулӑшса пырать. Эп каласшӑн, вӗсенчен вӗренмелли нумай, ытти ҫӗршывсенчен нумай вӗренмелли. Тепӗр хут эп сире ҫирӗплетсе каласшӑн, тархасшӑн мана каҫарӑр. Эпӗ мӗнле каламалла, нумай пурнӑҫра курнӑ ҫын каласшӑн ҫавна. Вӗренмеллисем нумай, но анчах та. Вӗсем пек начар тумалла марри ҫинчен вӗренмелли тоже нумай. Мӗншӗн эпӗ ҫавна каласшӑн, Совет Союзӗ питӗ лайӑх ҫӗршыв пулнӑ, ӑнланмалла ҫитменлӗхӗсем пулнӑ, но анчах та нумай ҫитӗнӳсем пулнӑ. Унсӑр пуҫне пирӗн Россия патшалӑх хальхи вӑхӑтра ҫав тери вӑйлӑ. Астӑватӑп та пултӑм Америкӑра. Америкӑра конгресс ирттереҫҫӗ. Соединенные Штаты Америка конгрессра конференция. Я буду тухса калаҫрӑм. Пӗри тухса калаҫать те калать, оказывается, кайран пӗлнӗ директор ЦРУ. Я добился развала Советского Союза, дейді. И скоро развалю Россию, дейді. Эп каларӑм, нихӑҫан та тухса мана сӑмах памаҫҫӗ. Тухса каларӑм, да, к сожалению, вы добились развала Советского Союза, но никогда не добьетесь развала российского государства. Ҫапла вӗт Россия хӑватлӑ ҫӗршыв ниҫта та ҫук. Ага, Лев Пантелеймонович, сирӗн пек ҫынсем пулсан чӑнах та пирӗн Раҫҫей пурӑнать-ха, Чӑваш ҫӗршывӗ те чечекленет-ха. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав сире паян пирӗн пата килнишӗн. Малалла та сире эпир вӑй-хӑват сунатпӑр, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр. Малалла та сире ӗҫлеме, ҫитӗнӳсем тума, малалла ҫапла пулас ӑрӑва тӗрӗс воспитани пама сире Турри пулӑшсах пытӑрччӗ. Тепӗр хута илтеретпӗр пирӗн патра паян хӑнара экономика наукисен докторӗ, профессорӗ, Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ академийӗн академикӗ Лев Пантелеймонович Кураков пулчӗ. Каҫару тархасшӑн тата телекуравсен икӗ сӑмах калама юрать-и мана? Паллах, паллах. Мӗншӗн тесен эпӗ хамӑр республика пурӑнакан ҫынсем пурне те юрататӑп, тӗрлӗ халӑх пурӑнаҫҫӗ. Ассамблея председатель пулнӑ май вӗсем пурте ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем, пӗрне-пӗри пулӑшса пыраҫҫӗ. Эп сире халӑх юратнӑ халӑха пӗлтересшӗн. 28-мӗш июльте эпӗ Европӑран пысӑк пӗлтерӗшлӗ ман пурнӑҫри хут илтӗм. Мана Европӑра пурӑнакан ученӑйсем, унта миҫе ҫӗршыв иккенесӗр лайӑх пӗлетӗр, суйланӑ вице-президент Европейской академии наук. Мӗнле каламалла, вӑл авторитет Чӑваш Республикин авторитечӗ, чӑваш халӑхӗн авторитечӗ. Эп чӑваш пулнӑшӑн савӑнатӑп, чӑваша юрататӑп, пурне те юрататӑп, пӗтӗм халӑха. Но чӑваш вӗт, чӑвашла мӗнле калаҫма илемлӗ, чӑваш халӑхӗ питӗ пултарать, ӗҫлеме гостеприимный. Ҫавӑнпа та пурне те сире тавтапуҫ, ҫакӑн пек мӗнле каламалла, ман пата ытти ҫынсем патне лайӑх чунпа пӑхса пире пулӑшса пынӑшӑн, эсир пулмасассӑн, эсир пулӑшмасассӑн эпир те академик та ҫын та пулма пултараймастпӑр. Тавтапуҫ сире пултарата. Питӗ кӑмӑллӑ Сире питӗ пысӑк та пирӗн пата килнӗшӗн чӑнах та Лев Пантелеймонович мӗн тери кӑмӑллӑ паян эсир паян пирӗн пата килнишӗн, вӑхӑта шеллемесӗр вӑхӑт тупса пирӗн пата килнишӗн тепӗр хутчен сире чӗререн питӗ пысӑк тав. Но тусӑмӑрсем, эпир вара шел пулин те пирӗн паянлӑха сирӗнпеле сывпуллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эпир шансах тӑратпӑр, эсир куна кӑмӑллӑ та тухӑҫлӑ ирттерессе эфирта тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ.